Niin, tere hommikust või varalõunat ka minu poolt ja püüan siis järgi jäänud 18 minutiga mingisuguse ülevaate anda vereloome tüvirakkude siirdamisest, et esimese nagu asjana klaariks ära terminoloogia, et ei meeldi mulle termin luuvidi siirdamine, et see termin on ajalooline, sest et esimesed vereloome tüviraku siirdamised, mis tehti, olid luuvidi siirdamised, kuid tänapäeval meil on väga mitmeid võimalusi vereloome tüvirakkude saamiseks ja kasutagem terminit vereloome tüvirakkude siirdamine. Kui üldist terminit luuidi siirdamist, siis kui me vereloome tüvirakkusid saame luuidist, aga seda näeme järgmise slaidi peal. Et esimene slaid näitab meile seda, et tegelikult me võime vereloome tüvirakkude siirdamise jagada kaheks suureks rühmaks. Üks on autoloogne siirdamine, kus siis kasutatakse patsiendi enda vereloome tüvirakkusid ja teine on allogeenne siirdamine, mille puhul siis kasutatakse doonorilt pärinevaid vereloome tüvirakkusid. See doonor võib olla sugulastoonor, see sugulastoonor võib olla HLA-identne, see sugulastoonor võib olla haploidentne, mis tähendab siis seda, et geneetiline materjal on 50% ulatuses sarnane doonori ja retsipiendi vahel. Ja teine suur liik allogeenseid doonoreid on registridoonorid, ehk need on siis vabatahtlikud inimesed, kes on ennast doonorite registritesse üles andnud, et nemad on nõus oma vereloome tüvirakkusid loovutama, annetama ükskõik kellele, ükskõik kuna ja ükskõik kus. Ja siia terminoloogia juurde tagasi siis vereloome tüvirakkusid on meil võimalik saada tegelikult kolmest allikast. Üks on siis luuidi. See on nihukene hästi primitiivne meetod, kus tegelikult vaanhalu ülemistest harjadest nõelaga tehakse auk sisse ja süstlaga aspireeritakse. Teine võimalus on vereloome tüvirakkusid koguda perifeersest verest, selleks ravimitega stimuleeritakse. Teatud perioodiks vereloome tüvirakkusid suuremas hulgas luuidist lahkuma ja nad sirkuleerivad perifeerses veres, kus need siis on võimalik spetsiaalset aparatuuri kasutades eemaldada. Ja kolmas allikas, kus me siis vereloome tüvirakkusid saame, on meil platsentaaria nabaväedi veri. Ja siin lihtsalt üks pilt näitamaks, missugused need vereloome tüvirakud välja näevad. Siin see teie poolt parempoolne kott on plasmakott, aga see vasakpoolne kott, siis need on vereloome tüvirakud, mis on siis kogutud perifeersest verest. Näeme, et see kogus siirdamise jaoks ei ole üldse mitte suur, mis on vajalik. See on siis sõltub patsiendi kaalust ja doonori, ütleme siis tüvirakkude arvust perifeersest verest, aga reeglina ta jääb kuskil 200-400 milliliitri vahele. Kui me nüüd vaatame üldse vereloome tüvirakkude siirdamist ajalooliselt, siis näeme, et see kasvab aasta-aastalt, et see on nüüd siirdamise aktiivsus Euroopas viimaste andmete järgi ja näeme siin, et nii allogeense kui ka autoloogse siirdamise osas on jätkuv kasv alates 90. aastast, kus see oli suhteliselt harv tegevus kuni siis tänapäevani välja, kus siis autoloogseid siirdamise aastas Euroopast teostatakse üle 20 000 ja allogeenseid siirdamisi üle 15 000. Ja kui me nüüd vaatame allogeenset siirdamist doonoritüüpide kaupa, siis näeme, et niisuguse stabiilse kasvutendentsiga on sugulas HLA-identsete sugulastoonoritel pärinevate vereloome tüvirakkude siirdamine. Siin käesoleva sajandi alguses siis küllalt järsk kasv registridoonorilt pärinevate vereloome tüvirakkude siirdamise osas. Ja mis nüüd on viimaste aastate nihukene uus trend, on siis haploidentsete doonorite kasutamine
ja langus samas siis napaväädi ja platsentaarverest pärinevate vereloome tüvirakkude kasutamisele. Ja siin on siis ära toodud tabel aastal 2015, siis kokku Euroopas teostati üle 42 000 vereloome tüvirakkude siirdamise, neist allogeenseid 17 000 ja autoloogseid peaaegu 25 000. Missugused on need peamised näidustused, mille puhul siis vereloome tüvirakkusid siiratakse, siis tegelikult meil autoloogne ja allogeenne, kuigi nad tehniliselt näevad välja suhteliselt sarnased, on tegelikult kaks täiesti erinevat ravimeetodit, nende näidustused on erinevad, nende riskid on erinevad, et neid nagu omavahel võrrelda väga hästi ei kannata. Ja kui me vaatame nüüd autoloogset siirdamist, siis autoloogse siirdamise puhul põhiline näidustus üle poole Euroopast teostatud siirdamist on plasmarakkulised haigused, eelkõige siis hulgimeloom. Hulgimeloom on selgelt vanemaealiste täiskasvanute haigus. Ei tea mina, et ükski laps oleks hulgimeloomi haigestunud, et see on väga selgelt täiskasvanute haigus. Järgmise suure rühma moodustavad mitte Hodgkini lümfoomi on ka lastel ja teostatakse ka lastel siis autoloogset siirdamist mitte Hodgkini lümfoomi näidustusel. Ja kolmas suur haiguste rühm on Hodgkini lümfoom ja ülejäänud diagnoosid jäävad kõik sinna väga marginaalse osaga alla 2%, seal hulgas siis sarkoomid, ajutuumorid ja neuroblastoom, mis siis need kõik reeglina on siis lapse ea näidustused, sest et täiskasvanutele soliidtuumoritega autoloogset siirdamist praktiliselt ei tehta, kui siin mingisugusel perioodil 90. aastatel arvati, et see võiks aidata rinnavähi haigeid, siis hiljem see teadmine lükati ümber. Ja täiskasvanute puhul tõesti soliidtuumorite korral me vereloome tüvirakkude siirdamist ei kasuta, küll aga laste korral siis mainitud neuroblastoom, sarkoomid ja ajutuumorid. Kui me nüüd liigume allogeense siirdamise juurde, siis näeme siin, et ops värvid on teissugused, haigused on teissugused ja enamus näidustusi siis allogeenseks siirdamiseks on mitte soliidtuumorid, vaid likviidsed tuumorid, ehk siis vereloome ja lümfisüsteemi kasvajad ja eelkõige siis erinevat tüüpi leukeemiat, eelkõige äge meloidleukeemia, äge lümfoidleukeemia, möölodüsplastilised, mööloproliferatiivsed haigused. Väga väikseks on jäänud kroonilise meloidleukeemia osad, selle põhjuseks on väga efektiivsete tyrosinkinaasi inhibiitorite turule tulek eelmise sajandi lõpus. Ja ülejäänud diagnoosid näeme siin jällegi on suhteliselt, kõik on sellised suhteliselt marginaalse osaga, krooniline lymfosüütleukeemia on siin erinevat lymfoome paar protsenti, aplastilist aneemiat ja ütleme siis ka talasseemiat ja ka kaasasündinud geneetilisi haigusi, mille puhul siis teostatakse allogeenset vereloome tüvirakkude siirdamist. Et kui me nüüd vaatame tõesti neid näidustusi, siin on ära toodud näidustuste tabel American Society of Blood and Marrow Transplantationi poolt publitseerituna. Järgmise slaidi peal on siis ära toodud ka nende tähtede tähistused. N on see, et ei ole reeglina näidustatud. C on standardravi. S on standardravi. C on ka standardravi, aga sellistel puhkudel, kus siis suured randomiseeritud uuringud puuduvad ja need on eelkõige paikmed siis sellised, mida esineb suhteliselt harva ja mille puhul siis selliste suurte uuringute läbiviimine on komplitseeritud, siis on R-iga tähistatud need, mis on standardravi, aga väga harva esinevad haigused ja D on siis see, et
see näidustus on kliiniliste uuringute raamides ehk siis välja töötamisel ja läheme eelmise slaidi juurde tagasi, siis näeme jah tõesti, et see haiguste ampluaa, mille puhul me vereloome tüvirakkude siirdamist võime kasutada, on päris suur. Siin esimeses osas on tegemist siis põhiliselt vereloome ja lümfisüsteemi kasvajatega, siis erinevad tüüpid leukeemiad ja lümfoomid. Siin jätkub lümfoomidega, siin tulevad soliidtuumarid, eelkõige siis on need lastenäidustused ja ka siis terve rida mittemaliigseid haigusi, eelkõige siis aplastilised aneemiad, siis talasseemia, mitmed kaasasündinud haigused, mis on siin tabelis ära toodud, et väga paljude geneetiliste haiguste puhul ka kasutatakse haiguse ravis vereloome tüvirakkude siirdamist. Ja Euroopa vereloome tüvirakkude assotsiatsioonil on eraldi ka välja toodud lasten näidustused, mis enam-vähem suures osas kattuvad ameeriklaste näidustusega. Ei hakka jällegi seda tabelit väga peensusteni lahkama, sest et muidu me ei jõua kelle 11. kohvipausiks mitte valmis. Aga põhimõtteliselt on jällegi see haiguste ampluaa on suhteliselt lai, erinevatena väga paljuski täiskasvanute osas, sest et ütleme kõik see osa, mis siia allapoole jääb, see on puhtalt laste näidustused, et täiskasvanute puhul me sellistest haigustest ei räägi, sest et kui me need haigusi ära ei ravi, siis paraku need haiged täiskasvanu ikka ei jõua. Ja kui me nüüd liigume vereloome tüvirakkude siirdamise ka Eestisse, siis 1993 on see aasta, kui Eestis teostati esimene vereloome tüvirakkude siirdamine, see oli siis autoloogne luuidi siirdamine. Esimene siirdamine lastel toimus 2 aastat hiljem, 1995. Esimene perifeersest verest kogutud autoloogne siirdamine Eestis lastel on teostatud aastal 2000, siis 4 aastat peale seda, kui täiskasvanutel. Ja näeme tegelikult, et kõikide nende meetodite puhul on meil selline seaduspärasus, et eelkõige me oleme need meetodid juurutanud täiskasvanutel ja siis oleme laste peale edasi liikunud. Välja arvatud nüüd vereloome tüvirakkude siirdamine registritoonorilt, kus siis esimene registritoonorilt pärinevate vereloome tüvirakkude siirdamine teostati siis lapsel, küll suhteliselt suurel lapsel, aga siiski alla 19 aastat, ta oli ta viskas 17 või 18 aastat vana, aga see on. Ja sellel aastal me jõudsime siis ka täiskasvanutel esimese haploidentse siirdamiseni, kus siis kasutasime ühel noorel mehel siirdamise puhul doonoriks tema venda, kes ei olnud 100% HL-identne, vaid oli haploidentne. Ja kui me nüüd vaatame siirdamiste arvu aastate lõikes, palju meile Eestis tehtud on, siis eelmine aasta oli rekordaasta, me jõudsime siis numbrini 35, nendest siis 17 olid autoloogsed ja 18 olid allogeensed ja näeme nüüd väga selgelt seda trendi, et selline allogeensete siirdamiste kasv toimub peale 2005. aastat, peale seda, kui meile tekis võimalus kasutusele võtta registritoonorilt pärinevate vereloome tüvirakkude siirdamine. Ja üldse siis selle aasta alguseni oleme me teostanud kokku 466 vereloome tüvirakkude siirdamist. Neist 92 lastel, nendest 92 oli 47 autoloogset ja 45 allogeenset. Ja kui me vaatame nüüd aastate lõikes, siis näeme siin esimestel aastatel, see on nüüd autoloogsete siirdamiste arv lasten, näeme siin esimestel aastatel on oluliselt rohkem neid teostatud kui nüüd viimastel aastatel. See on nüüd väga selgelt seotud näidustuse muutusega, see on väga selgelt seotud sellega, et näiteks Hodgkini lümfoomi puhul nendel aastatel oli küllalt palju
selliseid teismelisi, kellel me teostasime autoloogset siirtämist Hodgkini lymfoomi näidustusel, siis tänapäeva standard keemiaravi on muutunud aggressiivsemaks ja autoloogse siirtämise näidustus on muutunud väiksemaks ja teine suur muutus, mis on toimunud, on see, et meil on võimalus keemiaravi järgi, standard keemiaravi järgi palju paremini ja täpsemalt hinnata ravivastust, kui siin aastatel 1994-95 oli Eestis üks kompuutertomograaf närvimajas, kus siis lymfoomi haige väga erandkorras sai kompuutertomograafiasse, siis tänapäeval on meil võimalik PET-KT abil hinnata ravivastust, mis on oluliselt täpsem ja väldib väga palju sellist situatsiooni, kus me tegeleme üleravimisega, mis paraku nendel aastatel oli paratamatus, kui meil ei olnud häid meetodeid ravivastuse hindamiseks. Ja missugustel näidustustel siis me oleme seda autoloogset siirdamist teinud lastel, siis näemegi, et esikohal on see sama Hodgkini lymfoom, aga viimase autoloogse siirdamise Hodgkini lymfoomi näidustusel me oleme teinud rohkem kui kaheksa aastat tagasi. Näeme, et me oleme ka teinud 11 autoloogset siirdamist ägedate leukeemia näidustustel ja viimane neist 2006-2007. Tegelikult ütleme, need mõlemad on 2006. ja 2007. mõlemad on üksik juhud, need on sellised juhud, kus meil ei õnnestunud patsientile leida ei sugulastoonorit, ei registritoonorit ja siis ei ainukseks alternatiivseks variantiks autoloogne siirdamine. Tegelikult peale 2000. aastate me praktiliselt ei ole autoloogset siirdamist ägedate leukeemiate näidustusel teinud sellepärast, et kui me nüüd liikuks tagasi nende tabelite juurde, kus on toodud ära need rahvusvahelised näidustused, siis näeme seda, et ägedate leukeemiate puhul autoloogne siirdamine ei ole tänapäeval enam näidustatud. Mitte Hodgkini lymfoomi 6 juhtu ja näeme siin siis neuroblastoomi, sarkoome, siis vilmsituumorit, ajutuumorit, et need on nagu tegelikult meie viimase aasta näidustused autoloogse siirdamise puhul lastel ja rõhutama peab seda, et siirdamisele jõuavad alati halvema prognoosiga haiged või retsidiividega haiged. Et nende haigete ravitulemusi ei kannata mitte kuidagi võrrelda nende haigete ravitulemusega, kes siirdamisele ei tule. Vanuseline jaotus, siin ongi näha, et see on niisugused hilisteismelised, need on põhiliselt varasematel aastatel siirdatud Hodgkini lymfoomi haiged, kes annavad need numbrid sinna. Ja natukene ka ravitulemustest näeme seda, et ägedal lymfoidse leukeemiaga 6 siirdamist tehtud, 4 haiget paraku suurid retsidiivi tõttu hiljem. Üks nendest on praegust ainult elus, et see juba näitab seda, et see meetod ei ole väga hea selle haiguse puhul. Ja sama ka ägeda meloidse leukeemia puhul, kus ka 5 siirdatud patsientist 2 tükki on ainult elus. Hodgkini lymfoomi puhul need ravitulemused on natukene paremad ja näeme ka, et Hodgkini lymfoomi patsientid kõik jäävad sellise teismelisse ja hilisteismelise ikka ja 16 siirdatud patsientist tänapäeval on siis elus meil 11, 5 tükki paraku. 5 tükki on paraku surnud haiguse progressiooni tõttu ja Hodgkini lymfoom on selline paha haigus, et kui tema muutub raviv resistentseks, siis temaga väga palju enam midagi ette võtta ei ole. Ja mitte Hodgkini lymfoomi puhul siis 6 siirdamist, 2 patsienti on meil vaateväljas kadunud ja 4 tükki on elus. Allogeenseid siirdamisi, ma nüüd küll räägin üle aja natukene, aga ma püüan 5 minutiga hakkama saada. Et allogeenseste siirdamiste puhul näeme, et põhiline osa neist on toimunud viimasel ütleme siis 8-9 aastal ja selgelt on see seotud sellega, et oleme saanud kasutusele võtta registritoonorilt pärinevate vereloome tüvirakkude siirdamises, sest et perekonnast toonori leidmise tõenäosus on kuskil 25%. Meie perekonnad on väikesed, meil on väga palju lapsi, kellel ei ole üldse õdesid ja vendasid ja nende ainukseks variantiks on
kasutada registritoonoreid ja näemegi siin, et enamus on tumesinised. Erinevatel aastatel on see arv väga erinev ja see on väga selge statistikas, on see väikeste arvude seadus, et meil ei jaotu need asjad mitte sugugi väga ühtlaselt erinevate aastate puhul, kui ühel aastal teeme lastele 7 siirdamist, siis eelmisel aastal on see arv 0 olnud, et see kõigub väga palju erinevates piirides. Viimastel aastatel on ta jäänud sinna 3 ja 4 juurde. Vanuseline jaotuvus näeme, et tegelikult allogeense siirdamise patsiendid on oluliselt nooremad kui olid autoloogse siirdamise patsiendid ja see on eelkõige seotud sellega, et siin on näidustuseks eelkõige ägedad leukeemiad, mis on rohkem noorema lapse ja haigused kui teismelise ja haigused. Ja põhilised näidustused meil on siis olnud lymfoblastleukeemia, myeloidleukeemia, aplastiline aneemia ja siis üks grupp haigusi, millest ma olen kokku võtnud, mõõlutusplaasiat, juveniilne mõõlomonotsütaarne leukeemia, krooniline myeloid leukeemia, 5 patsienti. Et need on olnud põhilised näidustused, ehk siis suurem osa leukeemiat ja siis aplastiline aneemia. Ja missugused võiksid olla need ravitulemused siis, et olen siin välja toonud siis Ameerika vereloome tüvirakkude siirdamise registri tulemused, siis näeme, et ägeda lymfoblastse leukeemia puhul, et see ravitulemus, et kui siin Sirje näitas oma esimeses ettekandes, et mitte siirdamise puhul jäävad need asjad 90% juurde, siis kordan jällegi siia jõuavad ainult väga rasked haiged, siis erinevates haiguste staadiumites siis jääb selline pikaajaline elumus 50% ja 70% juurde. Et missugused on meie tulemused, meie numbrid on nii väikesed, et meil elulemuskõverate välja joonistamine ei ole statistiliselt õige, seetõttu opereerin absoluutnumbritega, et oleme teinud ägeda lymfoblastleukeemia puhul 16 siirdamist, nendest 9 patsienti on siiamaani elus. Ägeda myeloidse leukeemia puhul, kui me nüüd võrdleme ägeda lymfoblastleukeemiaga, on need ravitulemused siirdamiste puhul veelgi viletsamad, näeme, et siin parema prognoosiga haiguste puhul suudame 55% patsientidest päästa, halva prognoosiga jääb see pikaajaline elulemus 20% juurde, aga mis on nagu hästi huvitav meie väikeste numbrite juures, et 9 patsientist, kes me ägedame loidleukeemia näidustusel oleme siirdanud, on 8 patsienti elus ja ainult vaid 1 on surnud ja see ka selle surma põhjuseks oli siis siirdamisest tulenevad komplikatsioonid. Ja selline niisugune hea haigus siirdamiseks on tegelikult aplastiline aneemia, kus näeme, et tänasel päeval siirdamisega pikaajaline elulemus on 80% kuskil. Ja kui me vaatame meie tulemusi, siis see on nagu meie jaoks kõige rõõmustavam haiguste rühm, kus me oleme 7 lapsel seda siirdamist teostanud ja kindlalt teame, et 6 tükki nendest on elus. Üks oli Leedu patsient, tema niisugust pikaajalist prognoosi me ei tea, et see on niisugune kena haiguste rühm. Ja tegelikult sellega ma tahakski ka lõpetada, jätame selle slaidi vahele ja Et kunagi ühtegi siirdamist ei saa teha ainult doonorit, et lõpetaks sellega, et kõikidel Eesti inimestel on ka võimalik anda oma panus selleks, et need nii täiskasvanud ka lapsed abi saaksid ja saavad nad teha sellega, et kas liituvad ise või ärgitavad oma sugulasi, tuttavaid, sõpru, naabreid liituma vereloome tüvirakkude doonorite registriga ja sellega te aitate meil aidata neid patsiente, kes vajavad vereloome tüvirakkude siirdamist. Tänan ja sellega ma lõpetan.